dari Prodi Farmasi akan menjelaskan penggunaan obat batuk. Mau obat herbal ataupun kimia? Selamat menyaksikan. Pertama, kita akan membuat obat racikan kimia yang terdiri dari bahan obat GG atau guaifenesin. Yang kedua ada sanmol atau paracetamol. Setelah itu, buka bungkus obat. Yang pertama ada paracetamol, dipakai 1 tablet atau 500 mg. Yang kedua ada guaifenesin, dipakai 1 tablet atau 100 mg. Setelah bungkus obat dibuka, lalu digerus sampai halus menjadi serbuk. Ingat ya, digerusnya harus searah jarum jam. Setelah digerus halus menjadi serbuk, sekarang dibungkus dengan kertas perkamen. Dilihat ya teknik membungkusnya baik-baik biar nanti kalian bisa. Nah, udah beres nih. Jadi gini hasilnya. Gimana? Bagus kan? Sekarang kita lanjut ke pembuatan obat herbal. Ini bahannya yang pertama ada air, jahe, jeruk nipis, dan madu. Langkah pertama, kita akan membersihkan kulit jahe dari jahenya terlebih dahulu. Lalu, jahe dipotong menjadi beberapa bagian, seperti yang ada di video. Lalu, jeruk nipisnya dipotong menjadi 2 bagian ya. Langkah selanjutnya, siapkan panci, tuangkan air, dan nyalakan kompor. Bentar. Jangan lupa dong, jahenya juga dimasukin. Nah, sekarang masukkan madu ke dalam gelas yang sudah disiapkan. Nah, terus masukin juga jeruk nipisnya sambil diperas. Wow, udah mendidih nih. Yuk kita tuangkan ke dalam gelas yang udah berisi madu dan perasan jeruk nipis tadi. Wah, udah jadi lagi nih. Nah, kalau ini ada yang mau ngejelasin obat yang ada di apotek terdekat dan bisa dibeli ya. Yuk kita simak dan dengerin penjelasannya. Selain obat racikan, ada juga obat jadi yang bisa dibeli di apotek, seperti obat anakonidin yang mengandung dextrometorphan HBr. Untuk penggunaannya bisa diminum 2-3 kali sehari sesudah makan. Ada juga obat batuk berdahak, contohnya Siladek yang mengandung guaifenesin bromheksin HCl. Untuk pemakaiannya 2-3 kali sehari sesudah makan. Sekian video penjelasan dari kami. Semoga bermanfaat. See you next time!